Вӗсем ҫӳллӗ вырӑнсенчен аялла сикеҫҫӗ, пысӑк хӑвӑртлӑхпа ярӑнаҫҫӗ, чӑрмавсене те ҫӑмӑллӑнах парӑнтараҫҫӗ. Халӗ велосипедпа ярӑнма кӑмӑллакансен ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ ҫитӗнӳсем тума пур услови те пур. Шупашкарта маунтинбайк енӗпе олимпиецсене хатӗрлекен регион шайӗнчи центр хута кайни пуриншӗн те пысӑк парне пулчӗ. Ункӑ евӗр трасса, спортзал, хӑна ҫурчӗ пӗтӗмпех пӗр вырӑнта халь. Мускав проспектӗнче вырнаҫнӑ маунтинбайк центрӗ аякранах курӑнса ларать. Михаил Игнатьев комплекса пӑхса ҫаврӑннӑ май Раҫҫейре кун пек центр урӑх ҫуккине палӑртрӗ. Кунта хамӑр спортсменсемпе танах ҫӗршыври ытти велосипедистсем те тренировкӑсем ирттерме пултараҫҫӗ. Спортсменсем ҫеҫ мар, Шупашкарта пурӑнакансемпе хула хӑнисем те центрта сывлӑхне ҫирӗплетме пултараҫҫӗ, терӗ республика Пуҫлӑхӗ. Икӗ бассейн, темиҫе спортзал, батут пӳлӗмӗ пӗтӗмпех ҫӗнӗ йышши тренажерсемпе тивӗҫтернӗ. Пур ҫӗрте те пулас олимпиецсем хӗрӳ тренировкӑсем ирттереҫҫӗ. Ирӗклӗ енпе кӗрешекенсемпе ҫамрӑк гимнастсем те кунтах хӑйсен ӑсталӑхне туптаҫҫӗ. Ҫакӑн пек ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ спорт сооруженийӗсем хута кайни, сумлӑ спорт ӑмӑртӑвӗсем ирттерни пӗтӗмпех сывӑ пурнӑҫ йӗркине тытса пыракансен йышне ӳстерме пулӑшать. Ахальтен мар ку енӗпе Чӑваш Ен Раҫҫей регионӗсен хушшинче малтисен шутне кӗрет. Шупашкарта маунтинбайк енӗпе олимпиецсене хатӗрлекен регион шайӗнчи центр хута кайни те ҫакнах ҫирӗплетет.